Коми ӧтувтчис велӧдчанінъяс терроризмысь видзан ставроссияса учениеясӧ. Росгвардиялӧн управление, полиция да велӧдан министерство петкӧдлысьяс нуӧдісны учение Иван Куратов нима гуманитарно-педагогическӧй колледжын. Легенда серти, велӧдчанінӧ пырисны оружиеӧн йӧз, охранник личкис тревожнӧй кнопка. Ӧдйӧ воисны вневедомственнӧй охрана, Росгвардиялӧн спецподразделение да полиция. Ӧтувъя зільӧмӧн мыж вӧчысьясӧс казялісны да бырӧдісны. Отработаны совместные действия по нейтрализации вооружённых преступников, совершивших нападение. Ӧтвылысь кыим оружиеа преступникъясӧс, кодъяс уськӧдчисны велӧдчанін вылӧ. Нӧшта бырӧдім взрывайтантор. Пасйӧма личнӧй составлысь бур удж. Кужӧмӧн уджалісны и педагогъяс. Сигнал бӧрын найӧ велӧдчысьяскӧд тупкисны классъяс, дугдісны шумитны. Татшӧм кодь учениеяс мунісны став кар-районас. Ставнас 282 велӧдчанінын. Россияысь 130 военнӧй помалісны велӧдчыны Росгвардиялӧн рытыв-войвыв кытшса личнӧй состав дасьтан шӧринын. Найӧ прӧйдитісны теория да практика, велӧдчисны инженернӧй специальносьтъясӧ, тӧдмасисны Нацгвардиялӧн инженернӧй юкӧнлӧн уджӧн. Помалӧм йылысь эскӧдан пасъяс сеталан кыпыд церемония нуӧдіс шӧринса веськӧдлысьӧс вежысь подполковник Виктор Матвеев. Чолӧмаліс выпускникъясӧс, шуис, мый босьтӧм тӧдӧмлунъяс отсаласны пӧртны олӧмӧ боевӧй могъяс. Матысса кадӧ выпускникъяс мунасны Росгвардиялӧн частьясӧ. Тшӧктытӧмторъяслысь реклама дугӧдӧм йылысь видлалісны Госсоветын. Миян регионын наркотикъяс иналӧм серти серпас вывті лёк. Торйӧн Сыктывкар, Ухта, Усинск, Печора, Инта да Сыктыв районын. 90 прӧчент мыжсӧ вӧчӧны ӧтуввез отсӧгӧн. В целом мы видим, что уменьшается количество надписей, которые происходят. Да, конечно же, это и профилактическая работа. Аддзам, мый гижӧдъяс чинӧны, ӧлӧдана удж мунӧ, но ставыс ӧні пырис ӧтуввезйӧ. Наркотикъяс вузавлан ӧтуввез лавкаясӧ. Найӧ кыскӧны ас дорас том йӧзӧс, колӧ бырӧдны татшӧм лавкаяссӧ. В результате предпринимаемых министерством мер в отчётный период времени на территории республики задокументирована деятельность шести интернет-магазинов. Республикаын казялӧма квайт ӧтуввез лавка, дугӧдӧма уджсӧ 25 котырлысь, кӧні вӧлі 32 морт, унджыкыс Комиысь, ӧти Тюменьысь. Пасйыны кӧ, Коми МВД наркотикъяс бырӧдӧм серти босьтӧ нёльӧд места. Торйӧн майшӧдлӧ, мый наркотикъяс инавны чуксалӧны тыр арлыдтӧмаясӧс. Та серти лёк серпас Ухта, Печора, Сыктывкар, Воркута да Сосногорскын. Кокни нажӧтка бӧрся вӧччигӧн том йӧз оз мӧвпавны чорыда накажитӧм йылысь. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн уджалӧ челядь да том йӧзлы информационнӧй безопасность шӧрин. 23-ӧд воын вӧлі видлалӧма 700 аккаунт. Юралысь сёрнитіс став мирса роч войтыр собор дырйи демография кыпӧдӧм йылысь. Владимир Уйба висьталіс регионын та серти удж йылысь. Отсалӧны нӧбасьысь аньяслы, на бӧрся тӧждысьысь врачьяслы сетӧны содтӧд сьӧм. Том мамъяслы кага чужигӧн сетӧны 1 миллион 130 сюрс шайтӧдз. Но куш материальнӧй мераяс абу тырмана, колӧ видзны и традиционно-духовнӧй донаторъяс. Владимир Уйба вӧзйис бурмӧдны мам да кагалы сиӧм федеральнӧй оланпас чукӧр. Первое предложение касается внесения изменений в федеральный закон о государственных пособиях гражданам, имеющих детей, и об обязательном социальном страховании на случай временной нетрудоспособности и в связи с материнством. Мы предлагаем увеличить пособие по уходу за ребёнком до 1,5 лет. Сейчас женщины получают 40% от своего среднего заработка, независимо от того, какого по счёту ребёнка женщина рожает. А мы предлагаем выплачивать женщине 60% от среднего заработка при рождении второго ребёнка и 80% при рождении третьего ребёнка. А при рождении четвёртого или последующих детей выплачивать все 100%, то есть полностью сохранять среднюю заработную плату, пока женщина находится в отпуске по уходу за ребёнком. Тайӧ сетас позянлун аньлы чужтыны кага удждонсӧ воштытӧг, нӧшта отсалас ылі войвылын олысь семьяяслы. Юралысьлӧн нӧшта ӧти вӧзйӧм — содтыны ылі войвылын олысь аньяслы нӧбасян отпуск. Ӧні сійӧ 140 лун. Сьӧкыда нӧбасьӧм дырйи 194 лунӧдз. Владимир Уйба вӧзйис петны аньлы отпускӧ витӧд тӧлыссянь, кага вайтӧдз 120 лун водзын. Национальнӧй библиотекаын нимӧдісны коми кывъя Библия. Вежа гижӧд Нина Ватулева да Надежда Габова вуджӧдісны 26 во. 1997-ӧд воын патриарх Алексий II корис вуджӧдны Енлы кесъялан гижӧдъяс национальнӧй кывъяс вылӧ. Уджӧ пырӧдчисны наукаяс академия да Библия вуджӧдан международнӧй институт. Комиын уджнас веськӧдліс Сыктывдін районса Придаш сиктысь Вежа Троича вичколӧн настоятель. Огромную трудность представлял поиск терминов, соответствующих. Зэв сьӧкыд вӧлі вуджӧдны терминъяс, кодъяс эськӧ стӧча лӧсялісны духовнӧй гижӧдъяслы. Коми кыв артмис зумыш войвылын, ковмис вежлавны вежӧртас сертиыс. Коми кывъя Библия печатайтісны 5000 экземпляр. Вежа гижӧдъяс сетісны библиотекаӧ, воскреснӧй школаясӧ. «Новая генерация» ворсас Норильскӧй никелькӧд Суперлигалӧн витӧд-кӧкъямысӧд местаяс вӧсна. Медводдза матч Сыктывкарын. Таӧдз командаяс паныдасьлісны нёльысь, вермисны кыкысь. Май 26-ӧд лунӧ ворсӧм заводитчас 16 часын. Мӧд ворсӧм мунас Норильскын, юнь медводдза лунӧ.